Nyob zoo ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Nyob zoo rau peb txhua txhua tus yom. Hnub no ces kuv yuav los tham txog uas peb nqe lus. Peb nqe lus no ces yog tias koj paub peb nqe lus ntawm no ces koj siv koj dej tshuaj yej ib txhiab xyoo ntawm no ces nws yuav pab tau yus zoo tam sim no na. Yog leej twg txawj siv li no pab rau leej twg lawm, koj yuav zam dhau hais tias koj txoj kev uas koj yuav noj tshuaj txhua txhua hnub nrog rau koj es koj thiaj li uas nyob tau na, ces nws yuav daws tau qhov ntawd na. Vim rau qhov tias nws yog khob dej xwb na, nws yog khob dej uas koj haus khob dej dawb koj noj mov tag koj yeej yuav haus dej yom. Ib pliag ntshis thaum twg los xij yog koj nqhis koj yeej yuav tsum tau haus dej nws zoo ntawd xwb, nws yog khob dej xwb na. Ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus, yog hais tias koj siv siv lawm, koj twb haus ntev ntev xyoo lawm ua cas koj twb yeej haus tshuaj yej tab sis mas lawv hais tias haus nim pab zoo li ub li no tab sis zoo li koj tsis tshua paub pib na. Koj tsis tshua paub pib, ib ob hnub koj mam los haus ib pas. Ub, kuv twb tsis khoom li ne, kuv twb tsis khoom li ces khoom thaum twg mam haus thaum ntawd. Yog koj siv li no na ces koj yuav tsis paub tus tshuaj ntawm no hais tias nws pab tau koj dab tsi. Vim rau qhov hais tias ib ob hnub koj mam los haus ib khaw yom, lossis yog ob peb hnub koj mam los haus ib khob li no xwb ces koj yuav tsis paub na. Yog tias koj xav kom tau txoj kev noj qab nyob zoo kuj los koom kuv, los koom kuv peb nqe lus ntawm no, ces koj siv khob dej no nws yuav pab tau koj lub cev ntaj ntsug lossis thaum twg hais tias nws muaj mob muaj nkeeg rau koj lossis yog koj lub cev ntxhov nws yuav pab tau zoo tam sim ntawd rau koj na. Nqe ib ntawm no yog, nqe ib ntawm no yog koj yog ib tug niam tsev viv ncaus, koj yeej muaj txoj kev noj qab nyob zoo, koj xav tiv thaiv rau koj tus kheej, koj xav tiv thaiv pab rau koj yav laus lossis yog koj xav siv kom koj roj ntsha zoo, koj lub kab phob las xaib nws ua hauj lwm zoo, koj roj ntsha zoo, koj qhov dej qhov hws tsis txhaws, kom koj uas nyob tau yam noj qab nyob zoo xwb no ces koj siv li no na. Noj tshais tag siv pab rau koj yom, lawv qab xwb, koj nyiam haus ib khob ob khob los yeej tau. Lub khob, kuv kuj muaj ib lub khob zoo no. Xab pob ua los haus khob dej ntawm no nws muaj lub lim nyob rau hauv thiab khawm tau yus cov tshuaj no zoo heev li, nws tsis nkim koj cov tshuaj. Ib hnub, yog koj muaj lub khob ntawm no lawm koj hlab tsib zaug rau zaus nws yeej tseem qab li tos thib ib. Koj los siv li no txhua hnub rau koj yom, noj hmo tag los koj siv, yog tias koj siv li no noj ib yam dab tsi tag los xij, tsuav koj noj tag koj hnov tau tias ub zoo sw caj pas, siv lawv qab pab rau koj, nws pab tau zoo heev, thiab nws yuav ua rau yus ib ce ntxhee tsis zoj tsis nruj, koj ua neeg tsis nkees na. Nqe thib ob yom, nqe thib ob yog hais tias koj ho yog ib tug niam tsev viv ncaus koj muaj hnub nyoog lawm, koj roj ntsha pib nws tsis zoo zuj zus lawm na, ces koj lub cev ntxhov yom, ces koj xav nrhiav txoj kev noj qab nyob zoo hais tias ua li cas kuv noj dab tsi los nws txhaum, noj zaub noj mov yav ntuj tag los yom, yus noj dab tsi yeej ntsiag nti tsis ua cas tab sis mas tam sim no cas yus noj na, koj noj tau tej yam zaub mov koj hnov tau hais tias ua cas kuv noj yam no tag kuv lub cev zoo nkaus mob laug qhov no tuaj, mob leeg qhov no tuaj, mob laug huam tuaj. Thaum twg koj yog ib tug koj hnov koj lub cev zoo no na, ub kuv noj yam no tag kuv hnov tau hais tias nws txawv txawv, ub noj tag zoo li meem taub hau, noj tag zoo qhov muag plooj plooj, zoo li mob mob leeg ib ce nruj nruj no, koj yog ib tug viv ncaus zoo no ces siv li no na. Thaum twg koj noj kiag yam, thaum koj zoo li no mas koj muaj ntsis ntshai noj khoom rau qhov tias yus noj tag ces yus tsis tau zoo nyob ne, ces koj muaj ntsis ntshai koj xav tias ub, yam no ntshe kuv tsis noj, kuv noj tag nws tsis haum kuv lawm na. Koj yog ib tug zoo no ces siv qhov no pab koj xwb na. Siv khob dej ib txhiab xyoo ntawm no pab koj xwb na. Yog thaum hais tias koj muaj ntsis ntshai noj khoom, ub kuv noj tag tsis haum kuv ces ntshe kuv ntshai lwm zaus ntshe kuv tsis noj na, ces siv khob ntawm no pab rau koj xwb, ces koj yuav noj tau txhua tsav txhua yam. Khob dej no peb txhua leej txhua tus yeej paub tab sis peb tsis siv xwb, lossis yog peb tsis muab ua ib hau tshuaj los nrog peb ces peb tsis paub nws siab, peb tsis paub hais tias nws muaj txiaj ntsig li cas, nws pab tau dab tsi, nws zoo li cas na yom. Ces kuv tsuas tham raws li hais tias koj niaj hnub siv nws pab tau koj li cas xwb, yog tias yuav hais lub keeb kwm nws tseem pab tau zoo tshaj no na. Koj yog ib tug lub cev ntxhov, koj ntshai noj khoom lawm, thaum twg koj noj kiag yam twg koj hnov tau hais tias ub kuv noj qhov no tag cas zoo nkaus li nws txawv txawv tuaj rau kuv los yog hais tias mob laug mob leeg tuaj no ces koj siv kiag ib khob kub lug li no pab rau koj. Yog koj hub xwm thiab koj hnov tau tias zoo ntawd xwb na, koj siv ib khob xwb nws yuav ntsiag nti lawm, koj yuav tsis hnov lawm. Koj yuav tsis hnov hais tias ub zoo li ntawd tuaj lawm na. Ho yog hais tias koj ho yog ib tug niam tsev viv ncaus, koj ho noj tag nws khuab hauv siab, mob kab phob, lossis muaj qee thaum koj mob mob hauv siab, koj siv kiag ib khob kub lug rau xwb, koj yuav hnov tau hais tias nws ntsiag kiag thiab nws ntaug kiag nws zoo rau koj. Khob dej no nws pab tau zoo no na. Koj ho yog ib tug viv ncaus, koj ho hnoos hnoos hawb hawb pob hmo ntuj tsis zoo pw, ces yog thaum koj hawb pob thiab ceev hauv siab los siv pab rau koj nws pab tau zoo heev. Koj haus ib khob ua zoo nkaus li xoob zoj me ntsis rov qab zoo nkaus muaj ntsis ceev tuaj. Ob khob rau, ua zoo nkaus li zoo zog lawm. Peb khob rau, ua rau koj lub plab koj hnov tau tias koj haus tau nws tsau kiag na yom. Koj hnov tau tias ub kuv haus dej peb khob lawm mas tsau kuv lub plab kiag kuv, ces koj cia li yuav mus dim zis na, ces thaum koj dim zis tag ces koj hnov tau ib ce ntxhee thiab xoob kiag, koj lub hauv siab khoob lawm, nws kuj pab tau zoo no thiab. Ho koj yog ib tug tias koj muaj muaj mob txeeb zig yom, ub cas haus dej txias lossis yog ua pheej zoo li uas zoo li ntawd koj siv kiag rau xwb los nws yeej pab tau koj thiab. Ces uas nws thaum twg koj mob qhov twg koj noj khoom rau nws huam leeg nws huam mob laug koj siv kiag ib khob rau xwb nws ntsiag to lawm. Thaum twg koj hnov tau hais tias zoo nkaus li muaj ntsis heev lawm, peb khob xwb kuv ntseeg tau hais tias koj ib ce ntxhee kiag thiab koj yuav hnov tau tias nws zoo tam sim ntawd rau koj lawm na. Ces khob dej no nws pab tau no na kuv ib tsoom me viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus. Kuv hais ib qho ntxiv rau cov niam cov txiv lossis yog cov muaj muaj hnub nyoog nej muaj ntshav muaj roj ntshav siab ntshav qab zib siv pab coob coob leej lawv cov lawv muaj li no lawv siv nws zoo, nws kuj pab tau lawv muaj txoj kev noj qab nyob zoo thiab na ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, kuv cov me niam tsev viv ncaus txhua leej txhua tus. Yog koj yog ib tug ua neej nrog tshuaj lawm xwb los pib txhua hnub ntawm khob dej no koj yuav tau txoj kev noj qab nyob zoo.